Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA halo sensibilizasaun moras HIV/SIDA ba estudante kursu lian Koreia. Sensibilizasaun moras HIV/SIDA ba estudante kursu lian Koreia ne'e hala'o iha Ailok Laran, Tersa ne'e. Prezidente INSIDA, Daniel Marçal, informa, ohin diretór haburas lian Koreia iha hanoin konstrutivu. La'ós fasilita estudante sira iha lian Koreia de'it, maibé oinsá bele asegura matenek lian ne'ebé mak durante ne'e sira buka. Hanoin ne'ebé konstrutivu tebes, la'ós de'it atu fasilita alunu sira ho lian, maibé oinsá mak sira bele asegura matenek lian ne'ebé mak durante ne'e sira buka. Tanba ne'e mak koordena hamutuk ho INSIDA, prepara ai-oan sira di'ak liután, oinsá sira hakat ba ema nia rain ne'ebá ne'e, iha koñesimentu, tratadór, proteje an husi problema transmisaun HIV ne'e, para sira bele bá luta, buka moris, servisu, buka moris, ho saúde ne'ebé di'ak, to'o fila fali mai Timor. Tanba problema HIV ne'e, problema la'ós iha Timor, mundu tomak, inklui mós iha Koreia. Kazus barak ona, balu ona ke sira-nia alin sira sai husi ne'ebá la'o ba tiha, mas bá tanba la hatene informasaun kona-ba HIV/SIDA nian, proteje an oinsá, bá iha ne'ebá hetan osan barak, haluha tiha família, moris livre iha ne'ebá, ikus mai sira tenke fila mai Timor ho problema HIV/SIDA. Ne'e ita triste tebes. Ya, mestre sira investe maka'as loos. Ya, mestre sira hanorin situasaun ida hanesan ne'e, la'ós buat fasil. Buka rasik osan, kria rasik kondisaun. Inan-aman sira servisu maka'as, buka osan, fasilita oan sira atu bá buka moris no buka di'ak. Hadi'a sira moris ba aban-bainrua. Maibé, se ita la fasilita ho buat sira hanesan programa ho oinsá atu proteje an husi moras da'et sira. Moras HIV no moras da'et sira seluk. Ne'e bele kansela tiha hotu matenek sira ne'ebé durante ne'e sira hetan. I la rekoñese, atu desvaloriza tiha inan-aman nia esforsu durante ne'e sira. Tanba ne'e mak ohin mai ho objetivu ida fasilita alin sira ne'ebé prepara an ho lian Koreia atu bá Koreia, hatene saida mak HIV, oinsá da'et, oinsá importante mak proteje an husi problema HIV/SIDA. Nia dehan problema HIV/SIDA la'ós iha Timor de'it, maibé iha mundu tomak, inklui Koreia. Iha kazu barak tanba ladún hatene informasaun kona-ba HIV/SIDA no proteje an, oinsá para sira hatene, nune'e labele afeta ba moras HIV/SIDA. Natalina Lopes, STL News.